warahmatullahi wabarakatuh. Tamam membaráin, acá gorí fottí zon bála asó buli. Yián tó Arkan News, Arkan Express News ottu publish goijjé hóbor yián. Yiánor headline or mazé lekédde, Rohingya ókkol nizor wotonor mazé firai loi zaibar ham e bosóror cécottún cúru gorí zaibo de yián Bangladecór bidec wozir, zibá niki Nengkrar Wangri asé, íbaye hoiyé yián hoór. Bormá sorkare koum hótom goríbar karwai goijjé de yiánor duara nizor wotonottú dái aiccé de Arkanor decóitta Rohingya ókkolore nizor wotonor mazé firai loi zaibar hamore e bosóror last ottu, cécottún cúru gorí zaibo de yián Bangladecór Nengkrar Wangri, zibá niki bidec wozir asé, Masud bin Momene hoiyé yián hoiyaré leikké. Rohingya ókkolore nizor Bormar bútore dhái dhái zai zulum gorí mari félaiyé de endilla mabala híyan loiyaré aijja 5 bosór foijjonto óiye de din. Aiyédde Ogostor 25 tarík no óibar agottú bidec wozir Momene de asé Ogostor 20 taríkottún zibá niki mojlis goijjíl, Rohingyar babote National Task Force buli hoiyaré zibá mocuwara goijjíl, íbar mazé hóbor gua ókkolor juwab sualor mazé hoiyé buli hoiyaré leikké. E bosór fúrantit Rohingya ókkolore nizor woton mazé firai loi zaibar hamore cúru gorí zaiyum. Ítara Rohingya ókkolore aziya gosí raikké de 5 bosór foijjonto óiye. Ehónor thaimor mazé taráttun bicí fuñzá óigiyoi de yián, fuñzá óigiyoi buli hoiyaré hoór, héen hoiyaré Momene hoiyé de yián The Daily Star hoó de hóbor híbar torfóttu leikké buli hoiyaré leikké. E zibá niki National Task Force hoór mocuwara íbar mazé UN or nomainda, zibá niki Tuemu 2 lomboror, ar UN, UNHCR or agency, ar de asé IOM or de asé endilla nomainda, ar WFP r nomainda, UNICEF or, UN Population Fund hoó de íbar nomainda ókkol mocuwara híbar mazé, mojlis híbar mazé házir accíl de yián Bangladecór petere Wangri thana adde, Tabowa Be Andre Simankengkwe Wangri thana hoó de íbar zimmadar ókkol mojlis híbar mazé házir accíl de yián zana giyé buli hoiyaré leikké. Yián tukka da Burmese News. Yián óiye de Mizzima News ottu publish goijjé. Yián mazé headline mazé leikké de foila sator, Pallawa cóor adde ar Mondu cóor mazé military council loiyaré, e loiyaré abar lorai ókkol óiye yián hoór. Aikká for Mizzima News ottu publish goijjé de hóbor íbar mazé Arkanor Mondur uttor part loiyaré adde ar Cán Prenir Pallawa cóor mazé military council or force loiyaré Arkan Army e loiyaré Ogostor 21 taríkottú dóra cúru goríyaré lorai ókkol ói accíl de yián atarafor maincór hoó mutafek zana giyé buli hoiyaré leikké. Pallawa cóor mazé Ogostor 20 taríkottú dóra cúru gorí lorai ói aiyaré Tettegung hoó de fara yián, Mindai, Babbaunta hoó de fara yiánor dhákottún lorai ókkol ói accíl. Ogostor 21 taríkottún aziya Ogostor 22 tarík 9ta baze foijjonto military force adde e loiyaré zobordos lorai óiye de yián atarafor manúic ezzonor hoó mutafek zani faijjé buli hoiyé. Boro boro átiyar ókkol adde ar cúñço cúñço átiyar ókkolor abas ókkol fúna zar. Dini dháke, dini dhákottu ek partire ek partire maramari gorédde endilla abas ókkol fúna zar. Ogostor 21 taríkottún Tettegung hoó de fara yiánor mazé lorai zobordos óiyaré military force 20 zon foijjonto dóri felaiyé, e hoiyaré zani faijjé buli leikké. Military gáñthi ókkolore yó er héça hottú kobza gorí raikké de yiáno zani faijjé buli hoiyaré Pallawar cóoror atarafor manúic ezzonor hoó mutafek zani faijjé buli leikké. Pallawa cóoror mazé endilla dóijje de military council or force ókkolore murar háñsar mazé ekkán zagar mazé rosí loiyaré bañdíyaré video file, online or mazé video file bair goijjé de yián. E video file or mazé asé de manúic hín de asé military ókkol force ókkol de yián óine noó yián. Mizzimar channel or torfóttu síra gorí aijjó mani zani no fare buli hoiyaré hoiyé. E fara yiánor faijja ókkol foila ebbar lorai óiye de hé thaimot dóra loraittún manúic ókkol sóri giyé de yiánolla buli hoiyaré. Ehónor thaimor mazé manúic añçta issá manúic ókkol asé. Fara yiánor aró uggúa dhoóñr mastor Kiyóñs Ragi ekzonoré yó goto haliya 21 taríkottún military ókkole bañdíyaré murar uzu loi giyé goi. Ehón foijjonto fíraiyaré no aiyé de yián faijja manúic ókkole hoór. Yar baade Mondu Monir Mindai hoó de fara yián adde ar Tombru hoó de fara yiánor mazé aziya binna 4ta baijjé de thaimot dóra 10ta foijjonto lorai ókkol ói accíl. Boro boro átiyar ókkol, aró cúñço cúñço átiyar ókkolor abas ókkol fúna zar héen hoiyaré atrafor manúic ókkole bicí ocánti gorér buli hoiyére zani faijjé buli hoi leikké. Binná 4ta baijjé dé thaimor dóra boro boro átiyar ókkolor abas ókkol fúna zar. 10ta baijjé dé thaimor mazé tíyai giyé goi. Ehón foijjonto tíyat asé. Militari kaunsil ókkole dui ek din age háñttan garí loiyaré fúl goríyaré aiyédde lotta giyé. Ar faijja manúic ókkol laráittún, larái óibo dé yíanolla buli dain ói zagói. Militari ókkole faijja ókkoloré yó héndilla sek suk gorédde, dhoilla bedhoilla gorédde, héndilla yó nái. Tobe cé yó añára hefazoti ísaippá dhor lager hén hoiyaré Pomfuror faijja ezzone hoiyé buli hoiyaré leikké. Yárbaade Bonfa hoóde fara yíanor thawalor dhákottú mamela yían óiye dé. Faijja ókkol 100 foijjonto asé dé héndilla ekkán fara. Ehónor thaimor mazé faijja ókkol militari kaunsile dase faijja ókkoloré honomikká nilto góilto noder, dáito noder hén hoi zani faijjé buli hoiyaré leikké. Ítara farattú honomikká niliyó nofarér, bondó ói táikke hén hoór. Ar farar mazé boro boro átiyar ókkol foronor duara gíra bera ar solar ókkol, gór ókkol boro boro átiyar foronor duara hóti óiye hén hoór. Faijja manúic ókkol honókkan gáil óiye dé, moijjé dé héndilla nái dé yíano ítara hoór buli hoi leikké. Mamela inor babute Arkan Armir torfóttun zibá niki hotá hoibar ezazot asé dé, U Kain Tóka hoóde íbaré mobailor duara konthák gorá zar. Militarir torfóttu Rakhain Bahini Lungcurine Nezari Rawanji Bomuji Cotura hoóde íbaré mobailor duara konthák goijjé bar, íbaye mobail tulí baade honókkan juab nóde buli hoiyé. Ehónor thaimor mazé Arkan Armi loiyaré, militari kaunsilor fous ókkol loiyaré, Maungdo ar Ratídong, Falawa cóor ókkolor mazé thaime thaime larái ókkol ódde yíanolla buliyaré, laráir duara becá becí domadosti óibo dé yíano zani faijjé buli leikké. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zegín dóijje hoór, égin militari fous óiyadde noó hoódde yían Mizuma Niusor torfóttun síra goríyaré mani nólo hén hoiyaré leikké. Atarafor maincór hoó mutafek é zaga yían Falawa cóoror Khrayek hén hoóde murar dhákottú ekkán zaga óit fare hén hoiyaré maincé hoó cúna gorédde asé buli hoiyé. Yárbaade Falawa cóoror Abbaunfa hoóde fara yíanor dhákottún militari kaunsil adde e loiyaré larái ónor dóriya fara yíanor kessú gór ókkol hóti óigiyé dé yían Mizuma Niusor torfóttun hóbor gua ókkole hoór. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.